Uyazi, ndike ndaba ne-luck ndiseseyunivesithi. I thought lilishwa at the time, but in hindsight ndayibona uba yi-luck. I was short of ii-credits zo-complete i-second year, and a friend of mine yathi there's a module ekuthiwa zii-fundamentals of environmental physics. The first semester course yayibizwa Fundamentals of Astronomy, ifundiswa nguProfessor Catherine Kress. Kwakukho into endiyicapukela phaa qho ngolwezine. Uzawubuya ekhampasini nge-past 11, sihleli phaa sijonge kwi-telescope isibhakabhaka. Every Thursday for 4 weeks siyojonga phaa isibhakabhaka. Wabuza omnye umfana wathi, "Prof, what is so amazing about the sky?" Wathi yena, "It depends who you are asking." Wathi, "Njani?" Wathi, "If you ask an astronomer, uza kuxelela that the sky can help you navigate and find your way. Kodwa if ubuza a Christian, uza kuxelela into esisimanga." Mandisondele. Uthi, "If you ask a Christian what is so amazing about the sky," uthi, "uza kusa kwelaa culo lithi Thixo akunangqaleko, Thixo akunangqibeko." Uthi ngamanye amazwi, God is eternal. Uthi le nto ixakayo namhlanje uThixo ebeyazi last week and last month. God is eternal. Uthi xa ndisondela kuwe, Pitso, uthi ukuze le nto uyibambe, mamela laa mculi xa esithi phaya ezinkwenkwezini ukho wena ezulwini. Andiyazi noba wake wazibhaqa kwimeko uthi woyijonga uthi akekho uThixo apha. Andiyazi noba wake wazijonga esipilini uthi, "Mani, ndenzeni mna, Thixo?" Uthi laa mculi rhamente, xa ujonga isibhakabhaka, it tells you that the world is still turning, and if the world is still turning, ixelela into yoba God is still in control. And if God is still in control, nale yakho imeko ayizuphela kanje. Uthi it depends on who you asking. Uthi abantu abangamboniyo uThixo, she has one advice for them. Uthi at your lowest, make friends with the night sky. Make friends with the night sky. Ukuba uThixo wakho awumboni kokuba kukho yamani phaya ezinkwenkwezini ukhona uThixo, and the world is still turning. If the world is still turning, God is still in control. Utsho Pitso, utsho for abantu abanengxaki ngale nto ithi God is with you, noba yakho imeko ayikatshintshi, ngeke ngeke ngeke. The world is still turning, the world is still.